Anihpung a shinggyim nga pra masa hte Karai masa hpaji gaw langai sha tai nga ai nga nna, Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Wa Sara Byin Leo 14 gaw, Machta praw 4 ya shani na, General Audience shawa hpawng de hkrum ai ten tsun ai hta, nawku hpung a htuk manu ai tengman ai lam hpe myit sumru yu let, wenyi lam hte seng ai myit masa sha n re sha, shinggyim wuhpawng langai re hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Shinggyim masha hte Karai Kasang gaw rau nga ai, garan n mai nga ai. N bung ai nawku hpung, Wa Sara Byin gaw nawku hpung hpe mu lu ai. Mungkan ga ntsa na gawng kya ai shinggyim uhpung uhpawng hte Hkristu a makoi magap da ai wenyi hkumhkrang lahkawng pawng hpawm nga ai ngu nna tsun shaleng da nga ai. Yesu shi hkum nan, shi a hkumhkrang shinggyim masha hku nna Karai Kasang re ai lam hpe hkap la lai wa ai zawn, nawku hpung gaw Karai Kasang hta lawm ai lam hpe labau hkringhtawng shinggyim masha hkumhkrang dagraw la nna hpaw shadan dan nga ai. N bung ai lam hta myit hkrum lam, mungkan ga hta lai nna san pra ai nawku hpung n nga ai. Shinggyim masha ni hte wenyi lam gaw myit hkrum mang rum ai hku hpawng de nga ai. Nawku hpung a chyoi pra ai lam gaw, hpung masha ni a hkum tsup ai lam kaw na n rai, shanhte a gawng kya ai lam ni hta Hkristu nga nga ai majaw rai nga ai. Karai Kasang a ladat, Karai Kasang gaw shi a atsam hte hkye hkrang la ai magam bungli hpe madun dan na matu, shi hpan da ai gawng kya ai hte kaji kadun ai shinggyim masha hpe lata la ai. Wa Sara Byin Benedict 16 a ga hpe lakap nna, Wa Sara Byin Leo gaw, kabu gara shiga hte nawku hpung a hkrang masai ni a lapran ninghkap ai lam n nga ai hpe madi madun dan ai. Prat shagu hta kabu gara shiga hpe teng sha asak hkrung lu hkra galaw ya nga ai. Dai majaw, uhpung uhpawng hte kabu gara shiga gaw ninghkap shai hkat ai lam n nga ai. Tatut galaw na matu saw shaga ai lam, chyoi pra ai lam hpe kahkyin gumdin lam hte tsawra myit hte gaw gap da ai. Hkristan hpung masha ni a myi hte mu lu ai tsawra myit hte matsan dum lama ai lam hku nna, kaga masha ni Hkristu hpe chye na hkap la lu na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe tengman ai, jet ai sakse ni tai na matu, Wa Sara Byin tsun shadut da nga ai. Kamsham ai hpung masha ni hpe Hkristu a tsawra myit hte, tsawra myit a tengman ai sakse ni tai na matu, mu lu ai uhpung uhpawng hku na sha n-ga, kahkyin gumdin lam hte shada da tsawra hkuhkau ai hku nna, nawku hpung hpe gaw gap na matu, Hkristu shi nan madun dan ai tengman ai tsawra myit hpe Hkristan ni hta chye na hkap la lu na matu, kamsham ai ni hpe tsun shadut da nga ai.